first. What is TF-IDF? TF-IDF basically, let me clear this out. Sorry. Okay. TF-IDF term frequency or inverse document frequency. So term, okay, so we have a lot of these documents. There's a bunch of these documents. Okay. Let's call this, okay, D0, D1, D2, Dn. Right? So there are a bunch of these documents. Any textual documents, right? Text documents, right? TF-IDF saying quickly IDF. Term frequency or document frequency. When you are a term, when you are a word, right? The word, your particular document, right? You say your particular document, कति चोटी आएको छ है त्यो भयो हैन त्यसलाई चाहिँ हामी टर्म फ्रिक्वेन्सी भनेको चाहिँ त्यो टर्म त्यो पर्टिकुलर डकुमेन्टमा कति चोटी आएको छ है त्यसलाई चाहिँ हामी टर्म फ्रिक्वेन्सी भन्छौं र इन्भर्स डकुमेन्ट फ्रिक्वेन्सी भनेको के हुन्छ भने डकुमेन्ट फ्रिक्वेन्सी भने त्यो वर्ड टोटल त्यो सबै D0 to DN सम्म जति पनि डकुमेन्ट छ त्यसमा कति चोटी आएको छ त्यसको फ्रिक्वेन्सी है बुझ्नु भयो ओके टर्म फ्रिक्वेन्सी भनेको त्यो पर्टिकुलर एउटा डकुमेन्ट है यो डकुमेन्टमा जस्तै यो डकुमेन्टमा हैन त्यसको टर्म फ्रिक्वेन्सी हैन अनि त्यसपछि के भन्छ भन्दाखेरि त्यसको त्यो पर्टिकुलर डकुमेन्टमा कतिचोटी आउँछ त्यो टर्म है अनि डकुमेन्ट फ्रिक्वेन्सी भने के त भन्दाखेरि त्यो होल त्यो सेम टर्म है सेम वर्ड त्यो पुरा त्यो corpus है corpus whole thing is a corpus है the whole corpus मा कतिचोटी आउँछ है ओके बुझ्नु भयो so did you guys understand कि यो term frequency र document frequency भन्ने बुझ्नु भयो हजुर भनेपछि यो के भयो भन्दाखेरि अब तपाईको term frequency अब TF-IDF के हुन्छ भन्दा TF-IDF गर्दाखेरि अब यसको फर्मुला is equal exact formula भन्दा पनि I'll just give you a tentative right? TF अनि times IDF inverse document frequency भनेपछि TF term frequency and IDF भनेपछि 1 over document frequency है 1 over inverse document गर्दाखेरि 1 over गर्दाखेरि TF divided by the document frequency हुन्छ है term frequency divided by the document frequency है so यसले गर्दा अब यसमा लगहरु लिन्छ अब त्यो डिटेलमा जान्दै जस्ट एकदमै हाई एउटा भनौं न क्विक ओभरभ्यू गर्दाखेरि सो यसमा लगहरु पनि लिनु पर्छ सो आई वोन्ट गो इन्टु दैट यु क्यान चेक आउट द युट्युब भिडियोज एन्ड अल दोस है त सो अब यसमा के हुन्छ भन्दाखेरि अब यो किन गर्ने त भन्दाखेरि यसको एउटा नाइस बिहेभियर मतलब नाइस यसको के हुन्छ भन्दाखेरि यसले कुनै डकुमेन्टमा त्यो पर्टिकुलर वर्डको कति इम्पोर्टेन्स छ है त्यो बताउँछ के त्यसले है जस्तै कुनै वर्ड भनौं कुनै एउटा डकुमेन्टमा एकदमै धेरै चोटी आइराछ है जस्तै भनौं एउटा भनौं क्लाइमेट चेन्जको डकुमेन्ट है क्लाइमेट चेन्जको बारेमा डकुमेन्ट छ यो पर्टिकुलर जस्तै D0 भनौं क्लाइमेट चेन्जको बारेमा छ हैन भनेपछि त्यसमा धेरै वर्डहरु कस्तो युज हुन्छ इन्भाइरोन्मेन्टल हैन सो जस्तै भनौं कार्बन जस्तै एउटा कार्बन हैन कार्बन भन्ने जस्तै कार्बन भन्ने छ अब D0 मा कार्बन भन्ने वर्ड चाहिँ भनौं तपाईको 15 चोटी आएको छ है D0 मा कार्बन 15 चोटी आएको छ है त्यो फ्रिक्वेन्सी हैन अनि टोटल सबैमा त्यसको कति चोटी आएको छ भन्दाखेरि आई मिन सबै टोटल जोड्दाखेरि तपाईको भनौं हैन मेबी 19 चोटी आएको छ है कार्बन है सो यो छ त्यस्तै गरी अर्को चाहिँ we can have say word the है the okay so अब यो चाहिँ यो ओभरअल डकुमेन्टमा त एकदमै धेरै आउँछ नि हैन जस्तै द तपाईको यो चाहिँ कार्बन यो चाहिँ कार्बनको केसमा कार्बन भन्ने टर्म छ द भन्ने टर्म चाहिँ जस्तै यसमा यो पर्टिकुलर डकुमेन्टमा 10 चोटी आयो है ओके अनि D0 मा यो वी टक अबाउट D0 है
भनेपछि अनि ओभरअल सबैमा तपाईको भनौं न 136 चोटी आएको छ नाउ भनेपछि यो पर्टिकुलर D0 को लागि यसको ओभरअल त यो त स्मल नम्बर आउँछ नि त है यो नम्बर सबसे यो दुईटा कम्पेयर गर्यो भने हैन कुन चाहिँको हायर आउँछ कार्बनको बढी आउँछ कि दको बढी आउँछ कार्बनकै आउँछ अफ कोर्स हैन कार्बनको आउँछ त्यसले गर्दाखेरि यसबाट के थाहा हुन्छ भन्दाखेरि ओ दिस डकुमेन्ट इज अबाउट कार्बन चाहिँ कीवर्ड हो यसको हैन द चाहिँ होइन बिकज द सब तल गयो नि किनभने त्यसको यसको भ्यालु हिसाब गर्दाखेरि एकदमै कम छ हैन गर्दाखेरि द इज नट सो युनिक टु दिस हैन यसले चाहिँ यसको कीवर्ड होइन त्यो है यसको कीवर्ड चाहिँ के हो कार्बन है कार्बन हो यसरी चाहिँ हाम्रो सबै वर्डहरुको त्यो निस्किन्छ अनि के भन्छ भन्दाखेरि त्यसलाई र्याङ्किङ गरिन्छ के सबभन्दा हाईएस्ट कहाँ छ है हाईएस्ट टु लोएस्ट 10 वटा लिन सक्छौं 10 वटा कीवर्ड हैन अनि त्यसले हामी सर्च इन्जिन बनाउँदा हामी सर्च गर्दाखेरि चाहिँ हामीले we can use that. I've actually used this in a project, right? And it works so well. Yes, government project where I had to ingest there are thousands of documents. Yes, President Sir, executive order online freely available documents service. त्यसलाई स्क्रिप्टले डाउनलोड गरेर हैन त्यसलाई चाहिँ एउटा रेपोमा राखेर अनि I had so they needed to search based on keywords and I used TF-IDF and it worked so well perfect एकदमै राम्रो काम गरेछ है सो यसरी त्यो कुनै पनि डकुमेन्ट हजारौं डकुमेन्टहरुमा जस्तै मलाई हैन त्यसमा त्यो डकुमेन्टमा कार्बन भएको एउटा डकुमेन्ट कुन डकुमेन्ट छ भन्दाखेरि ट्याक्क निकालेर उले चाहिँ के उले दिन्छ मलाई है see so this is what TF-IDF does right बुझ्नु भयो so at a high level do you get the conceptually तपाईको just intuition did you get the intuition yes sir Yes, okay sir. so okay very good hey so TF-IDF it's a very good algorithm right okay so okay look at this अब यसमा so we use TF-IDF है भनेपछि SQL learned features extracted यो भयो हैन we import TF-IDF factorizer we instantiate we fit है अनि त्यसपछि हामी के गर्छौं भन्दाखेरि हामीले यो जुन x आएको छ we'll just convert this to a data frame so that we can actually see है अब यो अनुसार के भयो भने हरेक टर्मको now there is document 0 मा look at this document 0 मा if you look at this यसमा important word कुन जस्तो छ हैन यसमा बढी चाहिँ कुन छ 0.68 off छ हैन अनि यो दुईटा उस्तै छ भनेपछि off हैन off अरुमा हैन अरुमा छैन नि हैन यसमा छ means this is a keyword है यो डकुमेन्ट सो यहाँ तीनवटा डकुमेन्ट जुन मैले डकुमेन्ट भने नि डकुमेन्ट 0 डकुमेन्ट 1 डकुमेन्ट यसमा तीनवटा डकुमेन्ट छ फर्स्ट डकुमेन्टमा यसको किवर्ड के हुन सक्छ एउटा मात्रै किवर्ड चाहियो भने के हुन सक्छ off हैन which uniquely identifies this हैन keyword त्यो keywordले it is more about this हैन जुन कि अरुमा छैन अरुमा छ अथवा अरुमा कम छ भए पनि कम छ है तर यसमा बढी छ भनेपछि त्यो वर्डले somehow it is a representative हैन so त्यसको त्यो it's important that term is important to this document है जस्तै सेकेन्ड मा के छ second document ma which one is the keyword queen and queen is the keyword किनभने अरुमा छैन यसमा छ है okay अनि next चाहिँ evil छ first keyword यो हुन सक्छ second चाहिँ यो हुन्छ evil हुन सक्छ and third मा के छ third horizon छ है horizon see so यसरी अब यसमा जम्मा 4 वटा 5 वटा वर्ड भयो सो हैन पुरा फुल डकुमेन्ट है हैन एक्चुअली मैले भने नि I've used this on executive order है PDF फर्ममा हुन्छ yes प्रेसिडेन्टको executive order since like George Washington Bushको पालादेखिको है so that's what I had to do and then it works so well okay all right anyway so that's how so this is TF-IDF is a very good feature extractor right feature so basically we're extracting the features and then so it we'll use this later on as well okay in our course in our class okay all right so now let's move on to another one it's image features right? Image are what computer like image
computer the image when we see usko like it's just a matrix of numbers, nothing much. Okay, matrix of numbers. So just say we say you so the computer like it's just pixel values. It's the yanera, it's the grayscale much you say grayscale much it's the your grayscale 1, white grayscale 0, so it's just a number. You say it sees as a matrix. You say whole matrix, so your matrix ma harek point ko harek pixel ko ke value cha, numerical value cha. Computer ko that's it. It doesn't understand anything else. Right? It just understands that it's just a matrix with some values, some numbers. That's it. Okay, all right. So okay, image features. So basically given that image features, it's all about pixel values here. Okay, so now okay, so that's what it is. Okay, this is the order we'll talk about is derived features. Derived features, which is very important. Right. So another useful type of feature, one that is mathematically derived from some input features. Right. So okay, let's see. Okay, say we create this data. Your data set. Say so we have this data, so which is non-linear. Look at this. Your data linear no, right? Your point as a scatter plot. We're simply plotting these. We're creating x, we're creating y, two arrays, and we just scatter plot. Right? Nothing much here. Right? So, but and then the data is non-linear. Right? Data is non-linear. Okay. But still, right, the data is non-linear, but still we can use linear regression on it. Right? Okay, very nicely. Data the non-linear one, we can use linear regression, right, and get the optimal result. Right? How? Okay, the question is how. Okay, we actually transform the input. Right? I mean, input line transform goes, right, as you'll see here. Right? First we just use directly apply, right, without any transformation. X input data like without any transformation. Linear regression use. Right? So this is just standard by now. It's just pretty much standard voice again. Right? So I won't go through this. So what we've just used is just a linear regression use. Okay, so this is the best fit line. So, okay, sir, is it a good fit? Has the model done a good job? No, sir. No, of course not. I underfit, right? Because of course, data saying is right? There's some kind of say a parabolic relationship just the sub, right? But so we're trying to fit a linear regression. Which is all linear. It just gives you that linear, a linear, say your two-dimensional case, a linear line. There's no way, right? That a linear model can fit this data, right? Well, very well. Right? It cannot do that. But there's a trick. Trick is, so we transform the data. Okay, so how do we transform? The transform we add extra column features to drive more flexibility in the model. Okay, all right. So it's not so look at this. We import polynomial features. Okay, and then in that instantiate degree 3 include bicycle false and transform also. Right, so let me quickly show you how this works. Okay, so polynomial features degree 3. Okay, so I'll have to give you some background information on this. Right, so ISMA, let me delete this. Okay, so okay, ISMA actually model fitting. Model learners. This is simple linear regression. We're talking about linear regression. Well, linear regression,
So के हुन्छ भन्दाखेरि so जस्तै अब हाम्रो one dimensional data छ भने simply के हुन्छ y equal to हैन ax plus b गर्न सकिन्छ नि त हैन भनेपछि यसमा so this is a simple straight line हो नि त हैन simple straight line हो okay so यसमा के भयो यसमा input के हो which one is the input y equal to ax plus b मा which one is the input x is the input hey very good अनि what's the output you say input भयो है input what's the output y is the output hey okay how about a and b hyperparameters the parameters right not hyper they are parameters these are parameters भनेपछि यसलाई हामी के भनिन्छ यसलाई हामी के भनिन्छ नि है coefficient हैन coefficient यो भयो यो चाहिँ के हो intercept हो okay bias पनि भनिन्छ yeah very good है अब यसको धेरै नामहरु छ है अब यसमा अब यो केसमा चाहिँ यो चाहिँ के भयो slope हो खासमा है okay this is two dimensional case मा coefficient slope and intercept है slope and intercept okay all right so अब यसलाई अब अर्कोमा के भनिन्छ भन्दाखेरि यसलाई चाहिँ so this is also called a bias right so I mean you धेरै terms धेरै छ के है okay now अब चाहिँ हामी के यो चाहिँ two dimensional चाहिँ हाम्रो इनपुट चाहिँ कति डिमेन्सनको छ भन्दाखेरि इनपुट x आफैमा कति डिमेन्सनको छ इनपुट कति डिमेन्सनको छ 1 डिमेन्सनको छ है okay 1 डिमको छ नि त है x आफैमा 1 डिमको छ नि इनपुट इज 1 dimensional okay all right okay now okay so what if we increase our dimension let's say second number 2 dimensional हाम्रो data 2 dimensional छ है x1 x2 है हाम्रो data चाहिँ is 2 dimensional है 2 dimensional data अब हाम्रो x चाहिँ अब 1 dimensional मा नभएर now 2 dimensional it has x1 x2 दुईवटा features input चाहिँ दुईवटा features छ भनेपछि similar equation के हुन्छ second 2 dimensional data है भनेपछि के हुन्छ can you try can somebody try okay let's y equals to ax1 plus bx2 plus c okay very good hey b x2 plus c very good hey okay so ax1 plus bx2 plus c right okay so it's right so this thing our third dimension okay हाम्रो अब x हाम्रो x1 x2 x3 right the 3 dimensional data छ भने के हुन्छ y equal to हैन a x1 plus bx2 plus cx3 plus d हैन यसरी अथवा यसलाई अझै अब यसलाई हाम्रो यसरी पनि लेख्न सकिन्छ हैन अथवा यसलाई यसरी गरौँ न है अब यो जुन कोएफिसिएन्ट्सलाई हामीले वेट पनि भनिन्छ है वेट है कोएफिसिएन्टलाई यसलाई वेट पनि भनिन्छ there's so many terminologies हैन वेट्स पनि भनिन्छ हैन so w भनौँ न यसलाई ओमेगा w पनि भन्छ थीटा पनि भन्छ there's so many terminologies है so यसलाई हामी के पनि गर्न सकिन्छ भन्दाखेरि let's call it w so यसो गरौँ न है so we can do यसलाई चाहिँ w0 यसलाई अगाडि ल्याउँ है w0 plus w1 x1 plus w2 x2 plus w3 x3 है यसरी जान्छ नि त हैन ओके सो भनेपछि अब यो चाहिँ यहाँ गयो हैन ओके यो चाहिँ के हो बायस भयो है बायस अथवा इन्टरसेप्ट whatever हैन अनि त्यसपछि बाकी चाहिँ w1 w2 w3 यिनीहरु के भयो these are मतलब वेट्स यिनीहरु चाहिँ वेट्स भयो हैन वेट्स भयो यो चाहिँ w0 is a bias है so यसरी so this is still linear है हाई डिमेन्सनमा छ but still linear linear नै भयो है थर्ड डिमेन्सनमा प्लेन दिन्छ है ओके सो मतलब त्यो बिकज त्यसमा थर्ड डिमेन्सनमा जाँदाखेरि त्यो प्लेन हुन्छ है ओके सो एनीवे नाउ ओके यो भयो सो दिस अब चाहिँ हामी के गर्छौँ भन्दाखेरि अब यसमा हामीले we trying to transform this x which is के छ हाम्रो x कस्तो छ भन्दाखेरि this is our x which is one dimensional
हैन हाम्रो x one dimension छ कि छैन हेर्नुस् त हाम्रो x one dimension छ यसलाई चाहिँ हामीले के गर्ने भन्दाखेरि यसलाई polynomial degree 3 मा लैजाने हैन अनि higher dimension है okay so polynomial degree 3 so that's what we are applying here है polynomial degree 3 है and then bias false भनेको चाहिँ यसले bias चाहिँ 0 गरिदिन्छ है हाम्रो यो w0 यो चाहिँ 0 हुन्छ bias हाम्रो bias 0 गर्दाखेरि यो चाहिँ हुँदैन है यो चाहिँ हट्छ है यो चाहिँ नि bias include bias equal to false है false गर्यो भने यो गयो है खाली यो weights मात्रै आउँछ okay all right so अब यसलाई चाहिँ यो चाहिँ the simple के भयो linear form मा भयो है linear form मा भयो अब हामी के गर्छौँ भन्दाखेरि यसलाई चाहिँ हामी polynomial है polynomial degree 3 form मा लैजान्छौँ okay let me delete this okay all right so okay अब चाहिँ हामी के गर्छौँ भन्दाखेरि हाम्रो data है data is let's look over here है त हाम्रो x के छ 1 2 3 4 5 that's it है हाम्रो x कस्तो छ भन्दाखेरि हाम्रो x चाहिँ छ 1 2 3 4 5 है okay so यस्तो छ भनेपछि अनि यसलाई we send it through polynomial what's that polynomial regression I forget the name we send it through polynomial features rather right polynomial features degree 3 right 3 यसले चाहिँ polynomial features degree 3 है त्यसमा लैजाँदा के हुन्छ भन्दाखेरि अब यो यसको फर्म कस्तो हुन्छ भन्दाखेरि तपाईको x लाई हैन अब यस्तो फर्ममा जान्छ के तपाईको ax cube plus w मै अथवा ठिकै छ ax cube अब b x squared plus cx sorry cx यो फर्ममा जान्छ अनि प्लस या अर्को d पनि हुन सक्छ तर इन्क्लुड हामीले के गरेछ बायसलाई फल्स गरेको छौं नि त हैन include bias equal to false हेर्नुस् त है so त्यसले गर्दाखेरि we don't need to include bias so we don't need that है so I can get rid of that है ax cube plus bx squared plus cx फर्ममा जान्छ है अहिले चाहिँ x बाट हैन x अथवा हैन यो यहाँ नर्मली ax है ax फर्मबाट चाहिँ के हुन्छ भन्दाखेरि अब ax cube plus bx squared plus cx है यसले त्यो कसले गर्दिन्छ भन्दाखेरि हैन polynomial features degree 3 ले चाहिँ यो x लाई नै ट्रान्सफर्म गरिदिन्छ x बाट x cube x squared र x हुन्छ है मेक सेन्स अब त्यो गर्दाखेरि now let's put in the numbers अब यसलाई नम्बर्समा राखौं है त सो नम्बर्समा राख्दाखेरि के हुन्छ भन्दाखेरि अब के हुन्छ हाम्रो x cube छ x squared अनि x हुन्छ नि त ट्रान्सफर्मेसन हुँदाखेरि है मेक सेन्स ओके अलराइट सो अब गिभ मी द नम्बर्स प्लिज अब जस्तै x मा के हुन्छ x मा जस्तो 1 2 3 4 5 है त्यो त्यही नै x त x नै अब x या स्क्वायर हैन ओके x स्क्वायर मा के आयो 1 4 9 16 25 ओके 1 स्क्वायर गर्ने हैन 2 2 4 3 3 times 9 4 4 16 5 5 times 25 आयो क्यूब मा के हुन्छ 1 हैन 1 8 yeah that's right अनि 27 yeah 64 अनि 25 125 okay so you can see it's simple sir तपाईं हेर्दाखेरि कम्प्लिकेटेड जस्तो लाग्ला but it's really simple okay so यसमा के छ भन्दाखेरि let's say so what's going on here so let's say so simply के गरिरहेको छ भने यसलाई यो x छ यो x को स्क्वायर x क्यूब हैन x छ 2 छ 2 को स्क्वायर 4 हुन्छ 2 को क्यूब 8 हुन्छ हैन 3 छ 3 को स्क्वायर 9 हुन्छ 3 को क्यूब 27 हुन्छ लाइक जस्तै 5 हैन स्क्वायर 25 हैन अनि क्यूब चाहिँ 125 हुन्छ दैट्स इट है भनेपछि हाम्रो x यो यहाँबाट हैन ट्रान्सफर्मेसन यसरी ट्रान्सफर्मेसन भएर pf3 ले हैन पोलिनोमियल फिचर्स 3 डिग्री 3 ले चाहिँ हैन यो फर्ममा अब हाम्रो फिचर्स यो हुन्छ है so हामीले के गर्यौं we transformed the input itself we took the one dimensional degree 1 and one dimensional x लाई हामी चाहिँ कति डिमेन्सनमा ल्यायौं
one dimensional x बाट जो हरेक one dimensional x means यो हरेक point एउटा it's one dimension बाट कति dimension मा गयो 1 dim to 3 dim है 1 dim बाट कति थियो 3 dim मा गयो है 3 dimension मा गयो प्लस अर्को के भयो भन्दाखेरि के भयो नन लिनियरिटी आयो नि त किनभने these are all linear these are all linear अब यहाँ चाहिँ के भन्दाखेरि अब क्यूब स्क्वायर यसरी गर्दाखेरि त के भयो भन्दाखेरि अब त्यहाँ पोलिनोमियल फर्ममा गयो भनेपछि त्यो त नन लिनियर हो नि त है सो वी एक्चुअली ट्रान्सफर्म द डेटा सो वी हामी के गर्छौं भन्दाखेरि हामीले चाहिँ अब मोडललाई फिक्स गर्यौं है मोडल इज स्टिल लिनियर है लिनियर रिग्रेसन मोडल नै हो अब हाम्रो के भयो भन्दाखेरि हाम्रो मोडल दिस इज आवर मोडल एन्ड देन दिस इज आवर डेटा एन्ड मोडल है हाम्रो मोडललाई चाहिँ फिक्स राख्यो है मोडल इज फिक्स्ड है फिक्स तर हामीले केलाई ट्रान्सफर्म गर्यौं डेटालाई ट्रान्सफर्म हामीले मोडल चेन्ज गर्यौं है डेटालाई फिक्स राखेर मोडल चेन्ज गर्न सकिन्छ नि त हैन डेटा त्यही नै होस् तर we can use another model but त्यो नगरिकन what we're doing is we're keeping the model same right but we're transforming the data okay and then let's see how well it works okay so far is it making sense so far take some बुझिरहनु भएको छ Yes, sir. yeah all right so let me take a before I forget tomorrow is snip लिहाल्छु है त okay let's go give me a second here it is all right so let me save it okay go save it right here okay all right let's go back here now let's go back and see अब हामी के गर्नु भन्दा that's what we get see x square x cube हामीले चाहिँ गर्दाखेरि हामीले यताबाट गर्यौं तर it's the same thing है so x आयो x square आयो x cube आयो है okay अब यो गरिसकेपछि now what do we do see now we're using the same model just like before जस्तै यहाँनिर यही हो जस्तै यहाँनिर हामीले linear regression गर्दा it didn't suit हैन it didn't do well है nowhere near है अब same case अब हामीले exact same we're still using linear regression same model but we're fitting what x2 which is the transform data is the transform data hey so when you give it x2 y to y नै हुन्छ है y to change हुँदैन है so y the level to change हुँदैन है so यो गर्दाखेरि now what happens see now is it a good fit yes sir. Excellent not just good it's an excellent fit understand right so it's almost like magic right so now so that means okay so of a के भयो त यसको मतलब के भयो त so what is the takeaway here इसको summary के भयो मतलब यसबाट हामीले के थाहा भयो भन्दाखेरि we can transform the data and rather than transform the model you know so we can use linear regression by transforming the data and taking that data to a high dimensional and high dimension and non-linear data लाई नै हामी high dimensional non-linear data है त्यो भनेको चाहिँ basically you're and त्यसपछि त्यो भनेको चाहिँ you're taking that to a different space a different coordinate system a different that basis भन्छ है so we're taking that to a different basis है अर्को बेसिसमा अनि त्यो बेसिसमा गएर अनि के हुन्छ भन्दाखेरि when you apply that linear regression in that basis है त्यो अर्को बेसिसमा जाँदाखेरि अनि त्यहाँनिर के हुन्छ त्यहाँ त linearly fit हुन्छ अनि when you come back to this basis है यो बेसिसमा आउँदाखेरि now see linear regression that is still हैन you can see that it's fitting very well है अब यहाँ नन लिनियर यहाँ चाहिँ लिनियर छैन नि तर त्यो जुन थर्ड डिमेन्सन को जुन पोलिनोमियल छ नि है थ्री डिमेन्सनल डेटा जो 3 डिग्री 3 पोल त्यो चाहिँ डिफरेंट बेसिस हो है त्यो तपाईले लिनियर अल्जेब्रा पढ्नु भयो भने चाहिँ देन यु विल सी व्हाट बेसिस इज है सो दैट्स अ डिफरेंट त्यो डिफरेंट बेसिसमा के हुन्छ भन्दाखेरि त्यहाँ त लिनियरली नै फिट भइराछ है त्यहाँ चाहिँ अर्को बेसिस दैट्स अ डिफरेंट वर्ल्ड
है त्यो चाहिँ अर्को बेसिस हो नि त है त्यसको कोअर्डिनेट नै अर्कै छ है त्यसमा यो कोअर्डिनेट सिस्टमै फरक छ है त्यहाँ चाहिँ हैन त्यो त्यो डेटामा हामीले वी क्यान नाइसली फिट दैट हैन त्यो बेसिसमा है नाइसली फिट दैट लिनियर रिग्रेसन है अनि व्हेन यु कम ब्याक टु दिस बेसिस नाउ त्यही कुरा चाहिँ यहाँ नन लिनियर हुँदैछ है तर त्यो बेसिसमा यो स्टिल लिनियर है त्यो अर्को बेसिसमा जुन त्यो थर्ड डिग्री पोलिनोमियल हैन अनि जुन थ्री डिमेन्सनल हैन सो त्यो बेसिसमा चाहिँ त्यहाँ चाहिँ त लिनियरली नै फिट भइरहेको छ है so if you see what I mean hey okay all right if you don't have to worry if you do not understand completely but still hey so anyway so that's how it works and it works really well hey it works really well hey okay all right so the next thing we're going to talk about is imputation of missing data okay so another common need by the way do you have any questions so far Answer. Okay, all right. So now, imputation of missing data. Another common need in feature engineering is handling of missing data. Okay, we discussed the handling of missing data. Okay, so of essence, let's quickly look at it. There is an estimate. Okay, so look at this data. Say we have nan here. Yeah, data missing values or something. Right? So estimate say okay, so. हामीले चाहिँ यसमा we want to impute somehow right fill these values right त्यसमा चाहिँ very nice के छ भन्दाखेरि we can use some a class called imputer ले के गर्न सक्छ भन्दाखेरि हामीले imputer is like this is also a kind of machine learning right so imputer भन्ने class लाई import गर्यो अनि we instantiate using strategy equal to mean is a hyperparameter right strategy equal to mean त्यो गरेर फिट गर्यो भनेपछि now lo and behold right almost like magic see यो सबै भरेर आउँछ हेर्नुस् त so mean गर्दाखेरि के भयो भन्दा यो केले भरियो ल भन्नुस् त can you guess 4.5 कहाँबाट आयो column को whole data mean निकालेर exactly है column deduct thank you है so हेर्नुस् त यो यहाँ त पहिले nan थियो यहाँनिर nan थियो नि हेर्नुस् त अब हेर्नुस् 3 + 3 + 4 + 8 कति हुन्छ 12 15 is that right 6 14 18 18 divided by 4 right maybe that's 4.5 right त्यसले गर्दा 4.5 आयो है okay so likewise यहाँनिर है यहाँ 8 भन्दा ठीक माथि so यहाँनिर यो भर्यो हैन यहाँ पनि mean हेर्नुस् त mean कति आउँछ 7 + 5 is 12 + 5 is 20 यहाँ 0 पनि जोडियो of course 0 plus यो गर्दा 20 divided by 4 is 5 हैन अनि त्यसले गर्दा यहाँ 5 आयो है है so हामीले एउटा डिल गर्नु पर्यो है त्यो गर्ने बित्तिकै it automatically it imputes the data right fills in the data okay so it's very good है अनि so it's just हैन के भइहाल्यो there's something called feature pipelines I don't know if I have enough time for that okay feature pipelines we can quickly do probably है so यसमा हामी के गर्न सकिन्छ भने हामीले चाहिँ pipeline this is something a pipeline so हामीले make pipeline भन्ने यो import गर्न सकिन्छ हैन अनि यसमा चाहिँ हामी के गर्न सक्छौं भन्दाखेरि हामीले जस्तै यहाँनिर we making a pipeline जस्तै imputer polynomial regression polynomial features and linear regression यसो एउटा pipeline बनाउन सकिन्छ के so let me quickly show you what that is हैन if time permits okay so basically what we're doing is we're creating a pipeline where imputer polynomial features and linear regression है so यसमा यो पाइपलाइनमा तीनवटा कम्पोनेन्ट्सहरु छ है यो एउटा पाइपलाइन हो है ओके पाइपलाइन हो ओके सो फर्स्टमा के छ imputer है very good imputer छ let's write him है polynomial features and linear regression यसरी छ के so भनेपछि यसको यो this whole thing is what it's a pipeline है it's you know it makes your job really easy है तपाईं एकचोटी पाइपलाइन बनाइसकेपछि अनि हरेक चोटी एउटाबाट अर्को गरिरहनु पर्यो नि once you create a pipeline and then you can just input your x and y from here है यहाँबाट इनपुट दिन्छौ अनि यो इम्प्युटर पहिला यो त्यो इनपुट एन्ड आउटपुट यो इम्प्युटरको थ्रु जान्छ इम्प्युटरले त्यसमा एक्ट गर्छ प्रोसेस गर्छ अनि त्यसको जुन आउटपुट आउँछ त्यो चाहिँ polynomial features मा जान्छ polynomial features ले त्यसको आउटपुट दिन्छ हैन अर्को डिमेन्सनमा लैजान्छ डेटालाई x लाई अनि त्यसपछि linear regression है ओके
So यसरी यो पाइपलाइन यो चाहिँ पाइपलाइन भयो यो चाहिँ अब ट्रेनिङ टाइममा अब टेस्टिङ टाइममा के हुन्छ इन्फ्रेन्स टाइममा के हुन्छ भन्दाखेरि वन्स दिस इज ट्रेन सेम थिङ हामीले एक्स पठाउँछौँ एक्स टेस्ट है एक्स टेस्ट पठाउँछ अनि त्यही सेम थिङ है इम्प्युट हुन्छ है अनि त्यसपछि पोलिमर फिचर्समा जान्छ अनि लिनियर रिग्रेसन अनि यहाँबाट चाहिँ प्रेडिक्सन आउँछ है prediction also, right? So this is the pipeline, which is which we'll use later. I mean, we'll use pipeline. Okay. So yeah, that should do it for today, right? Okay. So I'll see you guys tomorrow, right there. Okay. All right. So bye for now. Sure. Okay. All right. Sir. That's एली श्रेष्ठ प्रेजेन्ट थियो भर्खरै उसको त्यो नेट उ भएर बत्ती गएर के प्रब्लम हो भन्दै थियो एलिच ओके अलराइट ठिक छ I'll mark him present, right? Okay. All right, bye-bye.